Halo Mbak pramugarinya. Kita di 2D. Ada dua. Wow. Oke. Oke. Masih yang 2D. Terima kasih Mbak Pramugari, terima kasih. Luar biasa. Tuhan berkati, lancar semua. Wow. Ke depan. Oke, kita masuk di 2D ini dia. Oke, baik. Kita ambil posisi jendela. Oke, ini bangku kita. Demikian, Tuhan berkati, lancar semua.